Moien op eise Youtube Channel, haut male mir den neie Pokémon Produkt op, deen den neie Set huet vun Charlotte Fable. Hei sinn zu hei sinn 3 3 Booster Packs an een Promokart. Ech fänke fänke mol un. Den neie Set ass aus de neie Pokémon DLC mat déi 3 legendäre Pokémons an mat Mat dëser hei, wou déi déi 3 legendäre Pokémon kontrolléiert huet. Hei gesäit een déi Promokaart. Kommt déi op der Säit. Packen déi 3 Booster hei un der Säit. Dann maache mol op. Sinn gespannt wat alles hei dran ass. Hei ass och zimmlech vill Spill Starkart dran. Ech hoffen ech kréien der e puer dovunner. Code op der Säit, Energie hei vir, dann hei Dunkelheitenergie, Zubat, Houndour, Inkay, Rowlet, Yveltal, Chorus Ten Tenacity, Genesect. De Genesect gëtt villäicht a puer Decks geschwënn gespillt, well dee blockéiert all Ace-Spec dee gespillt gëtt. Cassiopeia, Crobat an zum Schluss nach e Zoroark. Hei zum nächste Pack. Das ist schwierig, das opzumachen. Code der Säit, Energie hei vir, den Double Wheel. Waasserenergie, Rowlet, Horsea, Dusclops. Dëse Kaart gëtt och oft gespillt aktuell an de Draga an wéi scho mol Dragapultra Decks an Glurak Decks wéinst de 5 Damage Counters an et gëtt nach e Weiderentwécklung wat dann anstatt 5 13 Damage Counters op Géigner mécht. Awer wann s du déi Damage Counters op de Géigner méchs, da mécht deen ass hie genockt. An fir Glurak zum Beispill mega gutt well deen dann den Damage kontrolléieren kann. Dës Kaart ass och richteg gutt well s du mat der Energie oder e Pokémon aus der Ablagestapel an der Hand huele kanns erëm. Sylveon, Persian, Axew an Okidogi. Ech mengen dëse Kaart ass relativ ok fir ze spillen menger Meenung no, well du muss halt mat déi Kombos sinn, mat déi aner legendär Pokémon, déi jo och richteg staark Effekter, wou dëse Pokémon richteg staark mécht. Aggressiv. Elo zum letzten Pack. Code Card besäit Energie A4. Wie Kampfenergie, Furfo, Toxicroak, Eevee, Varoom, Academy at the Night, Kyurem. Kyurem ass och richtig spillstark wéinst dëser Attack hei. Dee mécht 110 Damage op 3 Pokémons. An awer kascht souvill kascht souvill Energie normales fir en Deck ze spillen, awer wann de Géigner zum Beispill ee NGK mat Chorus am Numm huet, kascht Energie nëmme een farblos Energie, also NG egal wéi eng Energie. Dofir ass gëtt de Kaart als Lasso Killer genannt, well Lasso spillt jo déi ganze Zäit Chorus. Night Stretcher, Summon Night Stretcher neen, Zora an zwëschen laangen Dusknoir. Jo ech géif soen Ausbeut ass gutt wéinst der spillstaark Kaarten hei. Déi hei an nach dräimol Night Stretcher an Night Summon Dusknoir. Déi Kaarte sinn am Moment richteg belieft an Meta. Géif ech uroden vläicht sou een a all Deck een ze spillen géif ech soen an sou een och een. Jo soss Beuter war ok mat engem IX mat 3 Blister an déi schéin Promo hei. Also merci fir nokucken an ech wënschen ee schéinen Dag nach.